Yepyeni bir tarif videosu ile daha hepinize tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte belki de birçoğunuzun ilk kez göreceğiniz çok lezzetli bir yemek hazırlayacağız. Ben hemen işime başladım bile. Öncelikle ortalama 70-80 gram yani bir avuç kadar cevizi ince ince doğrayalım. Elinizle doğrarsanız daha iyi olur. Doğrayıcı çok fazla ezebilir veya doğrayıcıdan geçirecekseniz mutlaka hafif dişe gelir şekilde bırakmanızı tavsiye ediyorum. Cevizi hemen bir kenara aldım. Ardından öncelikle 5 adet patlıcan aldım. Çok küçük boy olmayan bu şekilde patlıcanları önce yıkadım, hazırladım. Ellerime eldiven taktıktan sonra kabuklarını ince bir şekilde soyuyorum. Patlıcanların tamamını hazırladıktan sonra rendenin iri gözünden geçirelim. İsterseniz yani elinizde varsa eğer kıyma makinesi de kullanabilirsiniz. Ama mutfak robotu kesinlikle kullanmıyoruz. Hem diğer malzemeler için hem de patlıcan için kesinlikle kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çok fazla inceltebileceğinden. Patlıcanın peşinden hemen 3 adet küçük boylarda kuru soğanı da rendenin iri gözünden geçiriyorum. Ardından 3 diş kadar da sarımsağı rendenin küçük gözünden geçirdim. Eziciyle ezip o şekilde de ilave edebilirsiniz. Hemen tamamını farklı bir kasenin içerisine aldım ve elimle sıkıp tamamen suyunu çıkartıyorum. Kesinlikle güzelce sıkıp çıkarmanız lazım, unutmayınız. Eğer sulu kalırsa çok iyi pişmez. Sebzelerin suyunu sıkıp uygun bir kasenin içerisine aldıktan sonra üzerine hazırladığımız yani doğradığımız cevizleri ve 4 adet yumurtayı kıralım. Benim kullandığım yumurtalar çift sarılı olduğu için sadece 2 adet kullandım. Normal orta boy yumurtadan 4 adet veya 5 adet kullanabilirsiniz. Hemen peşinden son olarak üzerine tuz ve karabiber ilavesi yapıyorum. Orijinal tarif bu şekilde, ancak isterseniz farklı baharatlar da ilave edebilirsiniz. İçerisinde yumurtalar karışana kadar şöyle bir karıştıralım. Çok fazla karıştırıp sulandırmamaya dikkat edelim. Karıştırdıktan sonra hemen hiç bekletmeden önceden yağ ekleyip yağ ısıttığım tavanın içerisine alıyorum. Yağ mutlaka kaynama derecesine kadar ısıtalım ki tavaya yapışmasın. Üzerini de yavaşça spatula ile düzleştirelim. Ardından tavanın kapağını kapatıp kısık ateşte 9-10 dakika kadar pişirelim. Kontrollü pişirin. Herkesin ocağı aynı şekilde yanmaz. Aynı gözü kullanmayabilirsiniz. O yüzden hafiften kenarları kızarmaya başladığında artık diğer tarafı kızarmış demektir. Veya spatula ile çevirip o şekilde de kontrol edebilirsiniz. Ben çevirmek için balık tavasının kapağını kullandım. Bu şekilde çevirdim. İsterseniz bir tepsi veya servis tabağı da kullanabilirsiniz. Diğer tarafına çevirdikten sonra eğer yağ az gelirse birazcık yağ eklemeyi, tekrardan yağ kullanmayı unutmayınız ki dibine yapışmasın. Ve her iki tarafı kızardıktan sonra artık servise hazır hale geldi. Hemen bir servis tabağına alıyorum. Patlıcandan dolayı rengi köfte gibi oldu. Oğlum anne ne kadar büyük kocaman bir köfte yapmışsın dedi. Hem gerçekten görüntüsü köfte gibi hem de lezzeti birazcık benzedi açıkçası. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben servis aşamasında evde yaptığım yoğurttan kullandım. Sizler isterseniz yanına sarımsaklı yoğurt veya farklı bir sos da kullanabilirsiniz. Ay şu yoğurdun güzelliğine bir bakar mısınız? Ben neden daha önce sizlerle hiç yoğurt tarifi paylaşmadım hiç bilmiyorum. En az 8-9 yıldır bu şekilde yoğurdu evde hazırlıyorum ama hiç nasip olmamış paylaşmak. İnşallah en kısa zamanda onu da püf noktalarıyla sizlerle paylaşırım. Bu arada yemeğimiz de artık servise hazır hale geldi. Yemek
Yani bu tarif özellikle Azerbaycan mutfağına, yani canım vatanıma ait bir tarif. Hem Azerbaycan dilinde ismini hem de detaylı malzeme listesine açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan görüntüleyebilirsiniz. Bir sonraki videolu tariflerim için kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirimleri açmayı ihmal etmeyiniz. Bildirimleri açtığınız takdirde yeni videolarımdan anında haberdar olacaksınız. Tekrardan sizlerle görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.